Wel, wrth i fi baratoi yn ystod yr wythnos a meddwl am beth roeddwn i bregethu heddi. Roeddwn i'n meddwl am y garol. Yn ni'n canu yn aml adeg y Nadolig ar gyfer heddiw'r bore. Ac fel y mae pob un o'n chi'n gwybod, mae'r garol hwnna'n llawn o gyfeiriadau ysgrythurol at yr arglwydd Iesu Grist. Ac roeddwn ni yn meddwl am un yn arbennig yn ystod yr wythnos diwetha. Roeddwn ni'n meddwl hefyd y byddai'n dda i ni edrych arnyn nhw gyd. Fe allwn ni gael cyfres ar bob un ohonyn nhw. Bachgen doeth Eseia, gwir Feseia Daniel, yr Alpha a'r Omega, a'r Lun Mair, ac yn y blaen. Ond yr un i ni'n mynd i edrych arno bore yma yw'r un sydd yn dechrau yr ail bennill. Caid bywiol ddŵr Ezekiel a'r Lun Mair. Bywiol ddŵr Ezekiel. Tybed, faint o bobl sydd yn gwybod pan maen nhw'n canu'r garol am beth maen nhw'n canu? Beth yw ystyr bywiol ddŵr Ezekiel? O le mae'n dod? Beth yw'r cymhwysiad i ni? Wel, mae'n dod o'r benod a ddarllenes i, a'r benod sydd dan sylw y bore yma, sef penod 47 o broffwydoliaeth Ezekiel. Nawr, yn syml y bore yma, dyma beth fi moyn wneud gyda chi. Nawn ni edrych ar y cyd-destun, ac wedyn nawn ni edrych ar y benod mwyn deall y geiriau. Wedyn nawn ni trio gweld beth yw'r gwirioneddau yma, ac wedyn cymhwyso hynny i ni. Y cyd-destun i ddechrau. Tybed, beth i ni'n gwybod am Ezekiel ac am lyfr Ezekiel? Dwi ddim yn credu fod e'n llyfr sydd yn adnabyddus iawn y dyddiau yma. Bydde fe'n ddiddorol i ni edrych nôl a meddwl sawl gwaith ni wedi cael pregaeth yma ar lyfr fel nhw'n cael ei gael. Nhw'n cael ei galw yn broffwydi mawr, oherwydd mae llyfrau nhw yn fawr. A mae proffwydi bychain, the minor prophets, yn cael ei galw hynny, nid oherwydd bod nhw'n llai o broffwydi, ond oherwydd bod eu llyfrau nhw yn llai. Dyna'r unig reswm i ni'n gwneud yr gwahaniaeth fyna. Nawr, roedd Ezekiel o deulu offeiriadol, ac roedd yn byw yn yr un amser a Jeremiah a Daniel. Ac felly roedd Ezekiel yn byw yn ystod cyfnod y geithglyd. Amser cythryblus iawn i bobl Dduw yn yr Hen Testament. Yr amser yna pan geithglidwyd Juda i Babylon. Chi'n cofio ni'n astudio Daniel rai blynyddoedd yn ôl. Wel, yr un amser, byddai Ezekiel yn byw yn yr un cyfnod a Daniel. Falle roedden nhw'n nabod ei gilydd. Roedd Daniel wedi cael ei gaethgludo yn y ton cyntaf, ac wedyn roedd Ezekiel yn yr ail don wedi cael ei gaethgludo hefyd i Babylon. Felly roedd Ezekiel
yn proffwydo y Mabilon. Amser cythryblus, fel wy'n dweud, llawn cynnwrf yn y byd. Oedd gwledydd yn codi yn erbyn ei gilydd. Ac yn arbennig felly Babylon oedd y prif ymerodraeth ar y pryd. Ac wrth gwrs mae Juda yn cael ei dal yn hyn. Amser ofnadw i bobl Dduw. Falle'r amser weithaf yn yr Hen Testament i bobl Dduw. Ac wrth gwrs, roedd y proffwydi yn dweud wrth y bobl pam fod hyn wedi digwydd. Roedd hyn wedi digwydd oherwydd barn Duw arnyn nhw, oherwydd eu pechod nhw. Dyma pam roedd hyn i gyd wedi digwydd. Ac mae Ezekiel yn un o'r rhain. Ezekiel gyda llaw yn golygu, mae'n siarad am enwau nos Wener, wel, ystyr Ezekiel yw Duw sy'n nerthu. Mae'r llyfr yn weddol hir. Mae'r rhan gyntaf, penodau 1 i 24, yn canolbwyntio ar gwymp Jerusalem. Dinistyr Jerusalem. Rhywbeth oedd yn drychu'n ebyst. Does dim syniad gyda ni. Ni wedi darllen am hyn os roedden ni'n fach. Ond mae rhaid i ni ddychmygu pa mor ofnadw byddai hyn i'r bobl. Popeth roedden nhw'n caru. Jerusalem a'r deml yn dod i ben ac yn cael ei ddistrywio. A'r bobl yn cael ei caethgludo. 1000 o filltiroedd i Babylon. A'r deml yn cael ei dinistrio. Rhywbeth oedd yn ofnadw i'r bobl. A hynny oherwydd barn Duw, fel wedi dweud, a'i pechod. Ond hefyd, yn y llyfr, mae Ezekiel wedyn yn edrych ymlaen. Mae'n cael gweledigaeth am yr amser sydd i ddod. A mae yna deyrnas gwell yn mynd i ddod. Ac mae'r llenyddiaeth yn beth ni'n galw'n apocalyptaidd, apocalyptic literature, sydd yn atgoffa ni am Daniel a llyfr y datguddiad yn y Testament Newydd. Mae'r gweledigaethau hyn ac mae symbolau hyn. A falle dyna un o'r resymau, siŵr o fod pam y pobl yn ofni y llyfr a pam ni ddim yn clywed llawer o bregetau ar y llyfr. Yn adnodau penodau, mae'n ddrwg gen i 40 ymlaen, mae Ezekiel yn cael gweledigaeth am deml newydd. Oedd yr hen deml, Teml Solomon, fel wedi dweud, wedi cael ei ddymchwel. Trychineb i bobl Israel. Ond mae Ezekiel yn cael gweledigaeth o deml newydd. Ac yn y weledigaeth, mae yna dywysydd gydag gaid yn mynd â fe o gwmpas y deml newydd, yn dangos rai pethau iddo fe, yn dangos y mesuriadau. Mae e'n cael guided tour o'r deml newydd yma. Mesuriadau, disgrifiadau ac yn y blaen. Ac ym mhenod 43, i ni'n darllen rhywbeth pwysig. Mae Duw yn dychwelyd i'r deml yma. Hynny yw, mae presenoldeb Duw yn dod ac yn llenwi
y deml yn debyg iawn I fel ddigwyddodd yn Solomon. Chi'n cofio? Solomon yn adeiladu deml gyntaf, a mae presenoldeb Duw yn dod yna. Wel, mae Ezekiel yn cael rhywbeth tebyg yn ei weledigaeth. Am y dyfodol, fod Duw yn mynd I ddod I lenwi. A wedyn mae yna bethau yn digwydd. Ac yn ei cael manylion am rai fydd yn gwasanaethu yn y deml. Ac yma ni'n cyrraedd pennod 47. Dim ond 48 pennod sydd. So ni bron y cyrraedd y diwedd y llyfr. A gallwch chi ddweud, falle, mai dyma pinnacle y llyfr, y weledigaeth sydd yma dan sylw. Felly pennod 47. Mae Ezekiel yma yn cael ei dywys yn ôl i'r deml gael. Ryniog yn stepyn into the threshold. Mae'n gweld y dŵr yma yn croni o dan ac yn dod mas o'r deml. Ac yna mae e'n cael ei dywys gan y dyn I mewn i'r deml, I weld tarddle y dŵr yma. Ac mae'n gweld bod y dŵr hyn yn mynd heibio'r allor yn y deml. Ac yna mae'n cael ei dywys allan eto i'r deml. Ac mae'r ddau Ezekiel a'r tywysydd yn dilyn y dŵr yma. Ac maen nhw'n mynd 1000 o gufeddau, cubits, 1,000 cubits, tua, wel mae'n anodd dweud, ond tua 500 metr, 1/2 kilometr, rhywbeth fel yna. Ac mae'r dyn yn mesur y dŵr, a mae'r dŵr wedi cynyddu. Mae ganddo fe llinyn, bren mesur yn ei lawer, a mae'n mesur y dŵr, ac erbyn hyn, mae'r dŵr lan at y pigyrnau, up to the ankles. 1000 o gufeddau arall, 500 metr eto. Ac mae'r dŵr wedi codi eto. Mae'r dŵr I fyny i'r gliniau. 500 metr arall maen nhw'n cerdded. Ac mae'r dŵr I fyny'r wast. Ac maen nhw'n mynd 500 metr arall. Ac mae'r dŵr mor ddwfn. Dwi ddim yn gallu mesur, a dwi ddim yn gallu croesi'r dŵr. Dim ond yn ofio yn y dŵr gallen nhw. Maen nhw'n dod allan o'r dŵr ac yn mynd at lan yr afon. Ac maen nhw'n gweld, mae Ezekiel yn gweld bod yna goed yn tyfu yna. Coed iach. Ac maen nhw'n gweld, mae Ezekiel yn gweld bod yr afon yma'n mynd lawr I ddyffryn. Ac yn y diwedd, mae e'n cyrraedd y môr, sef y môr marw. Mae'r môr marw'n cael ei alw yn fôr marw, oherwydd roedd e'n farw, the dead sea. Doedd dim byd yn byw. Does dim byd byw. Chi'n gwybod am y môr marw, ynddi chi? Mae'n un o'r lleiad mwyaf dwfn yn y byd. Ac mae'n hallt. Mae'n fwy hallt na unrhyw fôr arall yn y byd. Ac oherwydd yr halen, does dim byd yn gallu byw yn yr môr hwnnw. Ardal Sodom, cofiwch, buon ni'n ystyried rhai wythnosau yn ôl. Ond, a dyma'r pwynt, mae'r afon yma a darddodd yn y deml, sydd wedi cynyddu a cynyddu, yn cyrraedd y môr, a mae'r môr yn dechrau dod yn fyw. A mae yna bob math o bethau gwyllt yn dechrau byw nawr yn y môr. Mae'r dyfroedd yma'n puro. Hyd yn oed y môr marw, fel bod anifeiliaid y ffysgod yn ffynnu yn y môr. Mae yna fanylion diddorol, dyw popeth ddim yn cael ei buro. Mae rhai o'r rosydd a'r corsydd
ar ochr yr afon yn dal yn aros yn allt. Ond ar lannau'r afon, mae'r coed yma yn tyfu ac yn rhoi bob math o ffrwythau. Dyna'r weledigaeth, felly, sydd yn y benod. Nawr at y cwestiwn. Pwysig i ni. Be mae hyn yn dysgu? Beth yw pwynt hyn i gyd? I ni. Pa wers sydd i ni yn hyn? Beth oedd y pwynt i'r gwrandawyr cyntaf? Pam oedd Ezekiel yn rhoi y gweledigaeth yma? Pam gafodd e? A beth oedd e wedi ddysgu y bobl? A beth mae i ni y bore yma? Sut i ni'n dehongli? Fe all bod yn llythrenol yn dod o Jerusalem, y môr marw. Ond dwi ddim yn cytuno â hynny, fy hun. Fi'n credu fod yna broffwydoliaeth fan hyn am rhywbeth sydd yn symbolaidd yw'r afon. I ni gymryd e mewn ffordd fel darlun o rhywbeth sydd i ddod i Ezekiel. Mae e'n gweld amser hyfryd sydd ger llaw fel i ni'n canu yn yr emyn. Mae'n gweld dydd sydd yn mynd i ddod, dydd yr arglwydd, fel mae'n cael ei alw mewn mannau eraill. Darlun sydd yma o rhywbeth sy'n mynd i ddigwydd, rhywbeth prydferth. Mae'n ddarlun prydferth yn diwedd. Mae'n ddarlun pwerus hefyd. Yr afon yma, y dŵr yma, sydd ar rynwedd ynddo. Fe all y dŵr yma roi bywyd. Nawr, fe all ddŵr fod yn rhywbeth sydd yn elofon arno ni. Ni'n meddwl am digwyddiadau yn ddiweddar yn dyn ni, llifogydd. Ac mae llifogydd a dŵr fel yna yn elofon arno ni. A fe fi'n ni'n meddwl am yr enmyn yn y dyfroedd mawr a'r tonau. Rhywbeth dychrynllyd, negyddol fyna. Weithiau yn y Beibl, mae dyfroedd y dŵr yn rhywbeth negyddol sydd yn codi ofn arno ni. Ond nid dyna beth sydd gyda ni fan hyn, ond i'r gwrthwyneb. Dyfroedd sydd yn rhoi bywyd, sydd yn llawenhau. Wel, beth yw'r afon yma? Cyn ateb y cwestiwn, ga i ddyfynnu rai emynau i chi. Sori, Lili, falle bydd hwn yn anodd. Ond i ni sydd yn Gymraeg, i ni gyfarwydd ag emynau, a falle bydd yn syni chi faint o gyfeiriadau yn ein emynau sydd at hyn, at y benod hon. Jyst darllen rai ohonyn nhw. Dim ond rai, allech chi feddwl am eraill yn ystod y dydd sydd yn cyfeirio at yr afon. Dyma un, ddim yn cael ei emyn hyn mor aml, ond 414, aid llwyddiant, aid newyddion, iechydwriaeth ar adenydd dwyfol wawr. Mae'r ail bennell yn mynd fel hyn. Llifed ffrwd y dyfroedd bywiol, ddaeth dan rhyniog teml yr Iôn, afon bir o'r orsedd rasol, glân o'r seddfainc diw ar ôn, ei rynweddau sy'n dwy'n bywyd yn lle gwau. Thomas Jones ddim bych bu'r emyn, a mae'n amlwg yn cyfeirio at y benod hon. I roi un arall cyfarwydd i chi tro yma ni'n canu hyn yn aml. Dyed yr awelon hyfryd, effaith, ysbryd gras i lawr, llifed, adom, afon bywyd, sydd yn tarddu o'r orsedd fawr. Cyfeiriad at Ezekiel 47. Dyma un arall cyfarwydd
i ni, wy'n credu. William Spant y Celyn, y tro yma. Mae yna nefol sydd arna eisiau. Dŵr, rhedegog, gloiw byw, sydd yn tarddu o dan ryniog. Mae ni, sydd yn tarddu o dan ryniog. Temel sanctaidd, byr fy niw, golch i'r aflan, can i'r Ethiop, ac yn y blaen. Dyma un arall, sy'n ni fy mlaen, ond jyst i chi cael deall y pwynt, bod ein tadau yn deall beth yw'r afon. Mae'r Beibl wrth gwrs hefyd yn llawn cyfeiriadau at yr afon yma. Nid yn unig Ezekiel. Chi'n gallu darllen am yr un afon yn Zecharia 14, a Datguddiad 22, penod olaf y Beibl, pan chi'n cael cyfle, darllenwch chi llyfr olaf y Beibl, ac bydd e'n sôn am afon sydd yn dod o'r seddfaint yw, yr un afon. A beth am Salm 46, ni gyd yn Salm 46, yw sy'n noddfa yn erth i ni, cymorth hawdd o'i gael mewn cyfyngder. Adnod 4, y mae afon, a'i ffrydiau, a lawen hant, ddinas Duw, cysegr preswylfaidd y gor uchaf. Beth yw'r afon hyn? Wel, gaeth o dia fel hyn. Yr afon yw bendithion, llywodraeth Duw, neu llywodraeth y Mesaia yn ei deyrnas bendithion, canlyniadau, effeithiau da sydd yn dod i ni yn sgil yr Efengil. Y bendithion sydd yn dod i ni trwy waith yr ysbryd glân, y mywydau pobl, ar ôl i nhw gredu Efengil Iesu Grist. Mae hyn fel afon, fel yr afon hyn. Nawr, beth yw'r athrawiaeth sydd yn cael ei ddysgu yma? Wel, gai jyst nodi'n gloi 3 peth amlwg am yr athrawiaeth, y gwersi sydd. Y peth cyntaf amlwg yw hyn. Mae unrhyw fendith sydd yn dod i ni yn tarddu yn teithio o Dduw. Mae hynny'n amlwg o hyn. Mae unrhyw beth sydd yn barhaol dda, unrhyw beth sydd o help i ni yn y bywyd yma yn mynd i ddod o Dduw. Ble oedd y dyfroedd hyn yn dechrau? Yn y deml, yn oriwch naturiol, jyst yn fach iawn, yn tarddu o rywle, heibio i'r allor. Mae'n rhywbeth goriwch naturiol fan hyn. Oherwydd Duw yw y ffynhonnell. God is the source. Duw sydd yn dechrau hyn. Felly mae unrhyw fendithion ffrindiau, unrhyw help, a mae eisiau help arno ni, dos yn y dyddiau yma. Mae eisiau nerth a mae eisiau bendith o rywle. Dwi ddim yn mynd i ddod o gymdeithas, dwi ddim yn mynd i ddod o athroniaeth, dwi ddim yn mynd i ddod o wleidyddiaeth. Mae'r pethau hynny'n mynd i fethu yr unig le lle ni'n gallu cael bendith parhaol yw'r deml yma o Dduw ei hun sydd yn dod o'r allor, sydd yn dod o'r arglwydd Iesu Grist i ni. Fe yw'r unig ffynhonnell. Yn ail wedyn, y gwirionedd sy'n cael ei ddysgu yma yw beth am ddylanwad yr Efengil? Wel, mae'n raddol, yn dydy e. Chi'n cofio beth wedson ni am y dŵr yn dechrau yn fach iawn yn dod dros y riniog, neu o dan y riniog. Ac yna'n raddol, ond yn sydyn hefyd, yn codi mewn dynder. Beth yw hyn? Wel, wy'n credu bod e'n cyfeirio at hyn, bod gwaith Duw yn dod yn raddol. Fach ar y dechrau. Ni'n meddwl ddameg yr arglwydd yn dyn ni. Dameg yr arglwydd Iesu am hedyn mwstad. Mae'n lleiaf. Ond mae'n mynd yn fawr.
A fel syrdoes, mae'n fach. Ond peth yn gwybod ni hefyd, mae'n dechrau'n fach. Ond mae'n mynd yn fwy ac yn fwy yno ni. Nesau'n bod ni'n gallu nofio ynddo fe. Ond y prif wirionedd wy'n credu ni'n dysgu yw hyn. Effaith yr afon, the effect of this river. Beth yw'r effaith? Beth yw'r peth mawr am yr afon yma? Hyn, mae'n rhoi bywyd. Mae'n rhoi bywyd. Mynd lawr i'r môr marw ac mae'n gallu trawsnewid hyd yn oed y môr marw. Hyd yn oed lle mae yna farweidra, lle mae yna halen. Mae'r afon yma yn gallu troi, trawsnewid, a rhoi bywyd. Dyna'r gwirioneddau. Wel, cyn bod ni'n dod i ben, beth yw cymwysiad i ni? The application. Beth mae hyn i gyd i ni y bore yma? Ga'i roi tri chi cyn bod ni'n dod i ben. Tri chymwysiad. Tair sefyllfa lle fi'n gweld fod hyn yn berthnasol i ni. Sefyllfa cyntaf, wedyn ni yw hyn. I'r angredadyn, y person sydd ddim yn Gristion. Os rhywbeth gan y benod hon i ddweud wrth y person sydd ddim yn Gristion, oes, fi'n credu. Be mae'n dweud wrthyn ni? Mae'n dweud hyn wrthyn ni, ac wrth y rai sydd ddim yn Gristnogion. Mae angen yr afon yma arnych chi. Mae angen dyfroedd arnych chi sydd yn gallu rhoi bywyd. Mae angen y dyfroedd yma sy'n gallu chpuro chi. Oherwydd ni chi'n gweld yw'r môr marw. We are the Dead Sea. Pob un ohonyn ni wrth naturiaeth. I ni gyd yn farw yn ysbrydol yn dyn ni. Dyna beth mae Paul yn dweud yn Effesiau. Mae bod nhw gyd yn farw i Dduw. Dyw yw'r peth mwyaf pwysig. Dyw yw'r peth, yw'r ffactor mwyaf pwysig yn ein bywyd ni. Pob un ohonyn ni. Pawb yn y byd. Dyw yw'r ffactor pwysig da. Ac wrth naturiaeth, i ni ddim yn gallu cael perthynas gydag e. I ni ddim yn nabod e. I ni ddim mewn cyswllt gydag e. I ni'n farw iddo fe. Hollol farw. Ni yw'r, os yw'ch chi'n ôl i'r pictiwr arall adnabyddus yn Ezekiel, ni yw'r dyffryn o esgyrn sychion. Dim gobaith. Ni yw Lazarus sydd yn farw yn y bedd. Pam? Oherwydd ein pechod ni. Beibl yn dweud mae cyflog pechod yw marwolaeth. Dim jyst bod ni'n mynd i farw rhyw ddydd, ond mae pechod yn creu marwolaeth yno ni. Does dim bywyd mewn pechod, dim ond marwolaeth. Marwolaeth. Dyna gyd. Ond mae yna ddyfroedd sydd yn gallu rhoi bywyd i ni. Chi'n cofio Iesu Grist yn cwrdd â dyn Nicodemus. Nicodemus, mae rhaid ti cael dy ail i ni. Mae rhaid ti cael bywyd o ddichod. Dyna ni. A chi'n mynd i'r benod nesaf, a mae'n dod ar draws wraig. A mae'n dweud wrth y wraig. Wraig, mae rhaid ti cael y dŵr, cysylltiad amlwg gyda'r benod. Wy'n gallu rhoi dŵr i ti sy'n rhoi bywyd. Dyma sydd angen arno ni i gyd. Falle bod rhywun yn gofyn, beth sy'n rhaid i fi wneud? Wel, chi'n dweud gyda Williams Pantycelyn fel hyn, arglwydd. Rhaid i mi gael bywyd. Mae fy meiau yn rhy fawr. Chi sylwi hynny, ffrindiau? Ni arfer meddwl am hynny. Pam mae'n dweud, arglwydd, rhaid i mi gael bywyd? So ni deall arglwydd rhaid i gael maddeuant.
Ond arglwydd rhaid i mi gael bywyd. Mae fy maiau yn rhy fawr. Bywyd, ffrindiau. Yn yr unig ffordd chi'n mynd i gael perthynas gyda Duw. Ond wedyn mae yna neges i'r credadyn yma hefyd. Fi'n credu wedi ni cael bywyd fel Cristnogion. Os ych chi'n Gristion, chi wedi cael bywyd. Mae'r afon yma wedi llifo i chi. Chi wedi credu'r efengyl. Ond os ych chi fel fi, ych chi'n gwybod am adegau, pan mae pethau mynd yn farwaith. A wy'n falch fod William Spantacelyn hefyd, oedd e'n gwybod am hyn hefyd. Mae yna adegau pan, fel sa, mae'r weithran yn ôl i ni. Ac i ni'n dweud gydag tyrer Iesu i'r anialwch, at bechadur gwael ei lun, ganwaith, ddrysodd mewn rhyw rwydau. Rwydau weithiodd ef ei hun, ni sydd ar fai. Ni wedi creu'r rwydau yma, ni wedi baglu ynddyn nhw. Llosg fi i sydd o'n cwmpas. Dod fi sefyll ar fy nrad. Moes dy law ac arwain drosodd. Fenau gwan i dir ei wlad. Nawr te, mana nefol sydd arna eisiau. Dŵr rhedegol, gloiw byw, sydd yn tarddu o dan rynio, temel sanctau, byr fy niwch. Chi'n gweld Williams yn deall, fel Cristion, beth sydd eisiau wneud? Y dŵr yma, sydd yn dod yn unig o Dduw, sydd yn rhoi bywyd i fi. Bydd arall, naiff y tro, y dŵr yma. Yn ni'n canu hefyd yn dyn ni. Mae ffrydiau ngorfoledd yn tarddu. Yr un darlun, mae'n siŵr, yn tarddu o ddisglair gogoniant gorserfaint y neb. Y gorfoledd yma, sut ydyn ni'n mynd i gael gorfoledd? Mae'n tarddu gyda'r afon hyn, yn llifo ato ni. Sut mae e'n dod? Sut ydyn ni'n manteisio? Sut ydyn ni'n cael bydd yr afon yma? Wel, mae'r ateb yna'n amlwg. Moddion gras. Beth yw'r angen yn y dyddiau hyn? Beth yw'r angen mawr ar eglwys yn y dyddiau yma? Wel, bod yr afon yma yn llifo unwaith yn rhagor trwy ein gwlad ni. Dyna fe, dy fe. Mae'n siŵr bod llawer yn ein cytuno hynny, ond oes dim cywilydd dy fi atgoffa chi y bore yma. Yr angen mawr yw bod yr afon yma'n llifo eto. Mae wedi yn y gorffennol. Diolch. A mae'n llifo mewn mannau eraill yn y byd. Ydy. Iran. Rannau o China. Mae'r afon yma'n llifo. Mae effeithiau'r efengyl yn mynd. A mae bobl yn nofio ynddo fe. Ond yng Nghymru ni'n goffa dweud mae lan i'r pegyrnau. Ynddo fe. Dydw i ddim fel wedi dweud o'r blaen. Dydw i ddim yn dibrisio beth sydd yn digwydd. Dwi ddim yn dweud bod Duw wedi'n gadael ni yn llwyr. Mae'n ddydd y pethau bychain, a dyn ni ddim fod i ddibrisio neu esgyrliso hynny. Ond mae rhaid i ni fod yn realistig, mae rhaid i ni fod yn onest. Beth sydd yn nodweddu ein gwlad ni? Dim bywyd. Beth sy'n nodweddu yn eglwys i ni? Anoedfaw ni? Dim bywyd. Beth sydd angen i'r dyfroedd yma i lifo eto. Wel, ni wedi gweld effeithiau, fel o'n i'n cyfeirio gyda fach. Mae dŵr yn gallu neud. Meddylwch am Pont y Bryd, rai wythnosau. Chi'n gweld y dŵr yna, a hynny'n dinistrio. Ond mae'n bwys, yn dydi e? Ond mae'r dŵr yma yn dwy'n bywyd. Ond yr un mor bwerus. A dyma'n hangen mawr ni yn y dyddiau hyn. Pryd mae hyn yn digwydd, ffrindiau?
Pryd mae'r dyfroedd yn llifo. Nôl at beth wedys i, chi'n cofio? Pryd pan mae Duw yn llenwi'r deml. Dyna pryd y mae'r dyfroedd yn dechrau rhedeg. Pan mae Duw yn dod nôl i'w deml. A dyna beth dylen ni fod yn gweddio amdano fe. Bod Duw yn dychwelyd i'w deml eto. Fi'n gwybod Duw ddim wedi gadael ni'n llwyr. Na, mae wedi addo hynny i fod gyda ni. Ond i ni'n siarad nawr am ddal ati, fel John Thomas, deied yr awelon hyfryd, effaith ysbryd gras i lawr, llifed atom, afon bywyd, sydd yn tarddu o'r orsedd fawr. Arglwydd da, trig ar ha, y sychedig rai, dyfrha. Bydde di ni i gydion hyn, fel y ddewyd. Dal ati yn ei gweddiau, bod Duw yn dychwelyd eto, fel bod y dyfroedd ddim jyst lan at y pigyrnau, ond bod ni'n gallu nofio unwaith yn rhagor yn y dyfroedd hyn. Amen.